Maray na lang po kanilumani. Basahin ko po yung mga anunsyo pag-indong paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones kunyaon po kamo sa laog kan sipahan lalong-lalo na kung mapuon na ang Santa Misa. Ikaduwa, pantayan po ang sa indong mga bag asin personal na gamit asin da ibagwalat nin anuman sa tukawan pag nagkomunyon tanganing maiwasan ang pagkawarakan sa indong mga darang gamit. Ikatulo, iniin kami ang gabos na lalaki asin babae na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba sa tuyang respetohon ang kasagraduhan kan harong nin kagurangnan. Ikaapat, padagos po ang pagbisita ni Nuestra Señora de Peñafrancia asin ni Divino Rostro sa mga barangay. Makisumaro po kita asin magpartisipar sa mahalagang aldaw na iyan kan sa iyang pagbisita kaibaan Divino Rostro sa indong barangay. Sa Martes, Pitsa 15 kan Agosto iyo po ang kafiestahan kan Asunsyon o pagsakatan ki Maria sa langit. Padagos po ang nobinaryo bilang pag-andam sa iyang kafiestahan. Sa pag-andam sa pagselebrar kan kafiestahan ni San Tarcisio sa petsa 17 kan Agosto mapuon o nagpuon ang nobinaryo sa iyang kaumawan kan Martes petsa 8 kan Agosto. Si San Tarcisio iyo ang patron kan mga sakristan. Magkakaigwa po ni Paris Pastoral Council meeting pagkatapos kan misa na alas 8. Ngunyan pong alas 8. Salamat po sa gabos na nagtatabang in cash or in kind para sa mga proyekto asin pangangaipukan sa tong parokya. Diyos mabalos. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Prince Edgar Pastoral, Nida Vim and Nong Berango, Daisy Orbon, Carl Vincent J. Cano, Raquel Juanillas La Cuesta, Mr. and Mrs. Sid Salcedo, Mr. and Mrs. Aproniano Abala Jr. and family, Mr. and Mrs. Rocky Bornas and family, Ninya Ortile, Ibitha Maniscan and family, Bartolay family, Cherico di Villaflor and family, asin Azucena de la Torre. Para sa kaumawan kan God the Father, dolot ni Gloria Ramales. Para sa sarong petisyon, dolot ni Lida Vim Asinong Berango. Para sa kaumawan ni Santa Lucia asin Nuestra Señora ni Katipanan, dolot kan Apan Gorecho family. Para sa sarong petisyon para sa pagpasar kan IELTS exam, dolot ni Mr. Franklin Tabayag.
para sa sarong petisyon dulot kan sarong anonymous para sa pahingaloan kan mga minasunod na kalag. Aproniano Senior E. Rosario, dulot ni the Mr. and Mrs. Aproniano Abalua Jr. and family. Buenaventura E. Leona, Estelito E. Freddy, Jeronimo E. Bernarda, gapos po idinululot ni Narcy Moreno Bernido and family. Guadalupe A. Rogelio, dulot ni the Mr. and Mrs. Rodel Abad and family. Kenneth, dulot ni Beth and Auntie Agnes and family. Leonardo E. Francisco, dulot ni Daisy Cano. Lolita, dulot kan Castro family. Rosella, dulot ni Azucena Carrocha de la Torre and family. Elena E. Faustino, dulot ni Alpha and Francis Florese. Edgar Bambot, dulot kan sarong anonymous. Father Eutikio Infante, dulot ni Mel Infante. Pasasalamat para sa birthday, dulot ni Mel Infante. Para sa kalag ni Chodora, dulot ni the Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Asin man sa kalag ni Gertrudes, dulot ni Nina Margate and family. Diyos mahay na aga po kinaray sa indo mga tugang. Yaon na po kita mo niyan sa ikakagsiyam na Domingo kan ordinaryong panahon. Dai kita papabayaan kan Diyos kun makusog ang pagtubod niyato sa iya. Mayo dapat kitang katakutan kun dai kita nagduduwa-duwa sa satuyang pagtubod. Sa selebrasyon niyato kan Eucharistia, ipahayag niyato sa Diyos na kita danay nagsasarig sa iya. An satuya pong Santa Misa ngonya na pagkaaga, pangingenotan kan satuyang parochial vicar, si Reverendo Padre Larry C. Nagales. Matindog na po ang gabos asin awiton niyato an awit sa pagpuon. Samuyang tao, kaugman na
po niya tuan sa tuyang Santa Misa, sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang dantaan, pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan kang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamipi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod pa man,
na sa pasabong kan Espiritu Santo, nagnganghas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuhon mo sa puso umian Espiritu nin pag-ampon nin mga aki. Tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki. Kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapasabot sa to, na kan si Propeta Elias, na didisganar ipamate sa iya ang Diyos noon na presensya na nagtatao nin kusog buot. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Naglaog si Elias sa lungib tanganing mapalihis duman nin banggi. Uya duminatong sa iya ang tataramon kan Diyos asin nagsabi. Nag-aano ka digdi Elias? Nagsabi ang kagurangnan. Magluwas ka asin magtindog sa bukid sa atubang kan kagurangnan. Uya ang kagurangnan nag-aagi. May dakula sa kamakusog na duros na guminatak kan mga bukid asin pinasak ang mga gapo sa atubang kan kagurangnan. Mayo sa duros ang kagurangnan. Pakatapos kan duros, naglinog. Mayo sa linog ang kagurangnan. Pakatapos kan linog, kalayo, katuninungan. Pakatapos kan kalayo, hinghing nin katuninungan. Pagkadangog kaini ni Elias, tinahuban niyaan sa iyang lalawgon kan sa iyang manto. Luminuwas asin tuminindog siya sa bunganga kan guroto. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan ipahiling mo sa samo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Dadangugon ko kung ano ang itataram kan Diyos. Tamataram ang kagurangnan nin katuninungan sa iyang banwaan. Totoo harani sa may pagkatakot sa iya ang tabang niyang kaligtasan. Tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Ang karahayan buot asin katotoohan nagsabatan. Ang kasuriputan asin katuninungan nagkugusan. Ang katotoohan nagsupang sa daga. Ang kasuriputan nagdungaw halit sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras nin karahayan, asin ang daga niyato magbubunga. Ang kasuriputan maglalakaw sa atubang niya. Gigibuhon niyang dalan an sa iyang mga gira. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo an kaligtasan. Ipinahayag ni San Pablo an sa iyang pagmundo sa mga tawong dainag ako ki Kristo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotoohan ang sinasabi ko, digdi ki Kristo, di ako nagpuputik. Nakikipagsaksi ang konsensya ko sa Espiritu Santo. Naigwa ako ng dakulang kamunduan asin daing untok na kulog sa sakong puso. Ta ikakapamibi ko kuta na ako mismo, ipatunod sa sumpa suway ki Kristo, para sa mga tugang kong kadugo, susog sa laman. Sinda mga Israelita, sinda ang kamugtakan nin aki, ang kamurawayan, ang mga tipan,
an pagpautob kan tugon, an pagsamba asin an mga panuga. Sa inda ang mga patriarka, asin gikan sa inda an Kristo, kun susugon ang laman. Siya na nasa ibabaw ning gabos, Diyos na inuumaw, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakapakakanan niya sa mga tao. Pinirit ni Jesus na maglaog ang mga disipulo sa sakayan, asin mag-enot sa iya sa ibong. Mantang pinapahumali niya ang mga katawuhan, pakapahumalia ang mga katawuhan nagtukad siya sa bukid, siblag sa iba, nagpamibi, pag sinarom siya na sanaan niya unduman. Ang sakayan harayo ng marahay sa baybayon. Pinapasikatan kan mga alon, tasungsong ang duros. Ikaapat ng turno nin pagtanod, pagkabanggi, nagdulok siya sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Ang mga disipulos, pagkakita sa iya na naglalakaw sa ibabaw kan dagat, nasindak, multo, sabi ninda, asin sa katakutan nagkurahaw. Tulos nagsabi sa inda si Jesus, pakusugaan sa indong buot, ako ini, dai ka mo matakot. Nagsimbag sa iya si Pedro, kagurangnan, kung ikaiyan, paduluka ako sa imo sa ibabaw kan tubig. Nagsimbag, madya. Pagkahilig hali sa sakayan, naglakaw si Pedro sa ibabaw kan tubig asin nagdulok kay Jesus. Alagad, pagkahiling kan duros, natakot, asin pagpuon maglunod, nagkurahaw. Kagurangnan, ligtasan ako. Tulos iginawgaw ni Jesus an sa iyang kamot, asin kinabit si Pedro. An sabi sa iya, kulang an pagtubod. Taano tanag, duwa-duwa ka. Pagsakat ninda sa sakayan, naghupa ang duros. Si mga nasakayan, nagsamba sa iya, na an sabi, totoo, aki ka kan Diyos. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po kita gabos sa paghinanyog kan homilya.
maray na ramrag po kaninyo ngamin. Maray na ramragman po, Father. Pwede po na agko ko kaninyo ipapagibo. Simple sa naman po. Di man po kamo magbaili. Pero I wish na ngamin po kita maggibo. Sabihon ta po sa kaabayta, I am blessed to be with you. Maluyahon ang boses. Sabihan ta po kaabayta, once again, I am blessed to be with you. Thank you very much po sa mga nagki-cooperate. Blessed po kitang maray, kakaibahan ta pangunyan, an sa tuyang mga mahal sa buhay. Tabaad sa agad derina. Joke lang. Mga ngud, ngawan pong bulan, binabaoy po niya to na buwan ng salamat sa Diyos. Talagang iba na ang klase ngunyan. Buwan ng wika. Buwan ng wikang pambansa pag August. Kaya mga kapatid, pipilitin ko pong managalog sa aking pagninilay-nilay ngayong araw. Sana po hindi mamilipit ang aking mga dila para lahat tayo magkaunawaan. I am trying my best para makapag-participate kita sa kung celebration ngawan na bulan. Tao dapat pati klase iba. Kaya sa paaging adi, marurugog tagiraray sa mga pananagalog ta. Mga kapatid, yung tanong sa pagdinilay kung gaano kalalim ang ating pananampalataya ay hindi na bago sa atin. Malimit na natin itong naririnig at naitatanong sa bawat isa. Hindi na bago at malimit na nating naririnig. Subalit, ako po ay inyong pahintulutan na aking bigkasing muli ang mga katagang gaano nga ba kalalim ang ating pananampalataya. Sa English, how deep is your faith? Mga kapatid, walang imposible, ang lahat ay magagawa kung malalim ang ating pananampalataya. Ang Ebanghelyo ay isang muling pagpaalala sa ating lahat na we can move mountains and we can walk on water kung malalim ang ating pananampalataya sa Panginoon. Mga kapatid, hindi lang sapat na tayo ay may pananampalataya. Kinakailangan na ito ay ating pinapalalim upang kahit anumang unos o suliranin sa buhay, hindi tayo lulubog sa mga balakid ng buhay. Hindi tayo matitinag ng anumang mga hamon ng pagsubok sa buhay. Kung matatag at malalim ang ating pananampalataya. Natinag ang pananampalataya ni Pedro sa ating binasang Ebanghelyo, kaya unti-unti siyang lumubog sa tubig. Nang si Pedro ay lumubog sa tubig, malinaw ang sinabi ni Jesus sa kanya, mahina ang pananampalataya. Maluya ang pagtubod. My dear friends, igwanin dakulang role ang pagtubod sa buhay niya to bilang sarong Kristiyano. Dinhulitaan, pananampalataya or faith becomes our expression. Expression kan sa tuyang fidelity, acceptance, intimacy, trust, and hope sa mahal na Diyos. Faith. F-A-I-T-H. Faith, our faith, is our expression of our fidelity, acceptance, letter I, A, acceptance, I, intimacy, T, trust, and H, hope sa mahal na Diyos.
fidelity sa mahal na Diyos. If we have a deep faith in God, then our faithfulness to Him in season and in out of season becomes part of our daily life. Kung malalim ang ating pananampalataya sa Panginoon, ang pag-ako sa kabutan nin mahal na Diyos magiging madali para sa satuya. Kung hararom lang ang satuyang pagtubod. Tapagdai, na-frustrate kita permi sa mahal na Diyos. As if the Lord is not listening to our prayer. Pero kung hararom ang satuyang pagtubod, madali para sa tuya ang pag-ako sa kabutan nin mahal na Diyos. Kung bako pa ini ang panahon na para sa tuya, kung hindi ngayon ang panahon, man joke lang, nalingawan ko ka sa lyrics, ano? Kung hararom ang sa tuyang pagtubod, then madali para sa tuya ang pag-ako sa kabutan nin mahal na Diyos. Kung hararom ang sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos, then being intimately connected to Him, to God, is our topmost priority in life. Kung hararom ang pagtubod niya to sa mahal na Diyos, mahihiling niya to kung ano ang dapat niya tong takwanin prioridad sa satuyang pagkabuhay. Kung arin baga dapat ang inuton, kung arin ang dapat nasa hurihan. If we have faith in God, then our trust sa mahal na Diyos is not an issue. Kung hararom ang satuyang pagtubod sa iya. If we have faith in God, then our hope, or we will always look at the silver lining sa mga nangyayari sa satuyang araw-aldaw na pagkabuhay. Ini ang bunga para sa tuya kung hararom ang satuyang pagtubod. Kung pinapararom niya to ang satuyang pagtubod, pinapararom man niya to siring man ang satuyang fidelity, pag-ako, intimacy, trust, and ang satuyang paglaom sa mahal na Diyos. Kung iniyaon sa satuya, kung hararom ang satuyang pagtubod, dahil kita malubog sa satuyang pagkabuhay. Ano man na unos, ano man na suliranin, ano man na mga balakid, ang satuyang aagihan o inagihan na sa satuyang pagkabuhay. Urual daw mga tugang, patalubuon, para rumon niya to ang satuyang pagtubod sa satuyang Ama sa langit. Matindog po ang gabos. Langit asin dagat
may pinakusog na pagsarig sa pagkamuot kan Dios naan sa iyang pagtabang danay naharani. Mapakumbaba kitang mamibi sa iya para sa itong mga kahagadan. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan kan makapangyarihan ni presensya kan kagurangnan, urog na sa mga bagyo asin katibaadan na inaatubang kan simbahan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing magpusog an sa tong pagtubod, asin magkusog kita sa pagsaring sa presensya kan Diyos sa tahaw nin mga kahorasaan, sa aroaldaw na pumuhay-buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat nin buhay, makaduong sa matuninong na pilihan kan simbahan, pailian kan simbahan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, magin mga kasangkapan, kan mamumuoton na pangataman kan Diyos, asin mga paradara kan rangan ni Kristo sa mga naghihelang, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod nagadan, magugma sagod paman sa langit non nakapahingaloan sa presensya kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Siring man, iayon po niya to sa satuyang pamibi ngunyan, ang mga kafamilya niya to na yaon sa harayong lugar, na nagtatrabaho, na lugod, sindaman, irayo nin mahal na Diyos sa anuman nakatibaadan. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, pakusugaan sa mong pagtubod, tanganing magdayupot kami sa buhay, kan sa imong simbahan. Dangan padagos na magutob, kan sa imong banal na kabutan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Tindog tabi.
Magpamibikaw mga tugang, tanganan sako asinan sa indong atang, maako malugod, kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako an mga atang, kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo an mga idinudulot, asin mapangyaring gibuha, na maging misteryo kan samuyang kaligtasan. Puli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas sa danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na diing kasagkoran. Tasasiring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang pagtubo na, binuot mong makisumaro siya sa mong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo ang namutan mo sa aki, sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi nin pagkakasala, hindi ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na Angeles asin Santos, nagpapahayag din pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, borabod nin kabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak dangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis asin geraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tanan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuloson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kanhawak, asin dugo ni Kristo pag saroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagngangahas kita na magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong,
kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. At pagsalamat sa inyong awa kasi ito sa Kristo ang kagurangnan, magdarulugod sa mga minaako kaini sa buhay din kasal. Maluhod po ang gabos. Uyaan kordero kan Diyos. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan.
tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan an komunyon kan sa imong mga sakramento na samong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigunon sa ilaw, kan sa imong katotoohan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kung may nag-birthday po sa indong ngunyanal daw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa indong. So mga nag-birthday po, daman po adibayad, may na po kamo sa diunaan. Nasusupog sa nanakabayad ko, sige pati nikwilan. Unaan na po kamo. Unarawan ta nasusupog. Pamibi sa pagbendisyon. Diyos, kaglalangin gabos, nooy sa kinaban, inidulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa muyang pamibi para sa imong mga surugoon, nang niya nagsasalabrar kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay, asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sidang makapagmabuhay, na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa indang familia. Irayo sa anuman na katibaadan, asin kahilangan, tanganing dali sidang makapaglingkod sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kamo kan Dios na makakamahan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maray na aga po sa lambang saro sa tuya. Marhay na agaman po.